إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، frer, ser ki ena iman, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign avek explikasion nou aqida lor Allah subhanahu wa ta'ala. E touzour nou pe aprann konsernan le verti de tawhid. E parmi bann verti de tawhid, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki realiz tawhid, Allah azza wa jal pardonn li pou tou so bann pese. Nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, يا ابن آدم, o zanfan Adam, إنك لو أتيتني بقراب الأرض. Dan enn hadith qudsi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, o zanfan Adam, إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا. Si to vinn kot mwa avek lemond ranpli avek pese, ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. Answit to zwenn mwa san ki to finn asosie kikenn avek mwa, setadir san ki sa esklav la finn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, mo pou vinn kot twa avek lemond ranpli avek pardon. Setadir enn dimoun, mem si li finn zwenn Allah subhanahu wa ta'ala avek boukou bann pese, me selman parmi sa bann pese la pena shirk ladan, Allah subhanahu wa ta'ala dispoze pou pardonn li pou sa bann pese la. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Sourah An-Nisa, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Sertennman Allah li napa pardonn selwi ki fer shirk avek li. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Me apar shirk, ena bann pese ki mwin grav ki shirk, e kouma nou fini aprann, pese pli grav se shirk. Alor, apar sa bann pese la, apar shirk, plito apar shirk, Allah subhanahu wa ta'ala dispoze pou pardonn nou pou tou nou bann pese. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone dan enn hadith, e ki se enn prev ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou pardonn selwi ki finn mor lor tawhid. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone selwi ki mor lor sa kalimatu tawhid la, la ilaha illallah, sa fraz la, selwi ki finn mor lor la, e kouma nou met lanfaz de le debi, pa zis laresitasion, me avek larealizasion de sa kalima la, kalimatu tawhid, la ilaha illallah, kone ki sa aksion la pou pez bien, bien lour lor balans zour qiyama, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou pez nou bann bon e bann move aksion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, يصاح برجل من أمتي يوم القيامة على رؤوس الخلائق. Li dir pou apel enn dimoun de mo ummat, setadir depi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan prezans de tou bann kreatir lezour di qiyama. Setadir pou fer zizman la devan tou bann dimoun. فينشر له 99 سجلا، كل سجل مد البصر، oubien مد البصر. Pou apel sa dimoun la devan tou bann dimoun e pou met devan li 99 liv, e sak liv parmi sa 99 liv la, so grander, li distans ki nou lizie kapav trouve. E tou sa bann liv la, sa 99 liv la, ki li sa grander la, se ranpli avek bann pese. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou dir avek sa esklav la, eski to dezaprouv kiksoz ladan? Setadir, eski ena kit pese, kit aksion ki finn anrezistre dan sa liv la e ki se pa bann aksion ki to pa finn fer, me finn zis azout sa dan to dosie?" Alor sa esklav la pou reponn, "Non, o mo Rab." E kouma nou kone, Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki pa fer okenn linzistis e li pa pou fer okenn linzistis avek personn zour Qiyama, li pou ziz sakenn selon so bann aksion ki li finn fer. E Allah subhanahu wa ta'ala, ninport kisannla ki demanti, Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn bann temwin kont li. E anverite, kan nou koz konsernan zizman, ser frer e ser ki ena iman, nou'nn deza aprann enn hadith konsernan le trwa premie ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ziz zot zour Qiyama. Nou ti aprann, se parmi ena enn dimoun ki finn lir Quran, finn ena lakonesans. Deziem, se enn personn ki finn donn sadaqa dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, li finn depanse. E trwaziem, se enn dimoun ki finn al fer jihad. E Allah subhanahu wa ta'ala, zour Qiyama, kan pou demann zot, kifer zot ti fer sa bann aksion la, trwa aksion ki bien nob, ki demann boukou sakrifis, bann la pou dir ki swadizan zot ti pe fer, zot finn fer sa bann aksion la pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, me Allah subhanahu wa ta'ala pou demanti zot. Allah azza wa jal, li pou demanti zot, e li vre ki nou pa kapav ziz enn dimoun so lintansion, me sakenn li konn so lintansion. Setadir, sakenn parmi nou, li kapav ziz limem konsernan so lintansion. Kifer li pe fer enn aksion? Eski vreman li pe fer sa akoz Allah subhanahu wa ta'ala, oubien ena enn lot lobzektif par deryer sa? Par exanp, bann frer, bann ser, zis enn lexanp pou nou reflesi. Dan enn moman parey, kot pe demann nou pou nou res lakaz, pou nou prop lavantaz, pou bienfe nou lasante, nou trouv ena dimoun ankor persiste, ankor pe mintenir ki bizin, non, bizin fer namaz dan masjid, bizin fer jamaat, sipa bizin pa kit distans. Bann argiman ki bann dimoun ki, depi komansman mem, zot pa'nn dakor avek sa. Depi komansman mem, zot pa finn dakor avek sa. E la, seki drol, nou gagn sertenn ransegnman parmi bann dimoun ki pe fer namaz dan masjid aktielman. Nou pa dir tou dimoun, hein, nou pa dir tou dimoun, nou dir parmi bann dimoun ki pe fer namaz dan masjid aktielman, ena parmi ladan, dan tan normal, pa trouv li dan masjid. Dan tan normal, pa trouv li dan masjid. Li fer namaz dan lakaz. Li fer jamaat dan so lakaz. Nou dir, nou dan, malgre ki nou pa dakor, parski sa desizion la finn pran pou nou prop dibien, nou dir pou enn ti moman nou ti kapav konpran li. Me sa dimoun ki pa ti abitie fer namaz dan masjid la, li, sa dimoun ki, nou dir, li ti an ger avek masjid, li pa ti interes vinn masjid dan tan normal kot swalat obligatwar lor li pou vinn fer an jamaat dan masjid, li fer namaz tousel dan lakaz. Me kifer aster la li anvi vinn masjid? Eski vreman, nou pa la pou ziz lintansion personn, me ena kiksoz parfwa ki aparan, eski vreman se akoz pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, oubien zis pou defie seki gouvernman finn pran kom desizion pou vinn deklar ki non, nou, nou terib, gouvernman, sirtou ena insitasion de lapar de sertenn bann ki pe fer dawa par deryer sa, alor pe vinn montre non, nou, nou bann terib nou. Nou, setadir, gouvernman desid seki li deside, nou, nou pou vini nou. Koumsa dan tan normal, li pa vini li. Dan tan normal, li pa interes pou vinn fer namaz dan masjid li. Pe fer namaz, li gagn lager ar masjid, li gagn lager ar imam, li gagn lager ar prezidan, li gagn lager ar lot, ar lot. Li fer namaz tousel dan lakaz. Ouswa li fer enn jamaat dan lakaz. La, dan enn moman, kot ena so dibien, pe dir li fer namaz dan lakaz, aster ki li interes pou vinn masjid. Alor, lintansion enn kiksoz ki bien, bien inportan, sa bann frer e bann ser ki ena iman. Ki ver nou fer enn aksion? Ki ver nou pe fer enn aksion? Eski, par exanp, si nou koz konsernan swalat dan masjid an se moman, eski vreman pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, ouswa zis pou defie gouvernman? Alor, sakenn li ziz so lintansion. Kouma nou dir, lintansion enn kiksoz ki bien inportan dan nou bann aksion. Lintansion, se enn parmi bann kriter, bann kondision pou ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann aksion. Alor, konsernan sa trwa personn ki nou finn mansione dan hadith la, nou pou remark enn zafer, e isi kan nou pe explik konsernan sa enn personn ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone ki pou amenn li pou ziz li zour Qiyama devan tou lakreasion, ki diferans ena ant sa de la, e ki sannla la Allah subhanahu wa ta'ala nou pou trouve li pou pardonn li alafin, nou trouv ena diferans sa trwa lexanp ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn done. Dan hadith ki raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, ki pou ziz zot an premie zour Qiyama, se trwa personn ki finn esey zistifie zot mankman ki zot ena. Malgre ki, kouma nou dir, nou lintansion, sakenn parmi nou li kone li. Bannla ti kone zot ki fer, zot fer sa bann aksion la. Pa pou fer Allah plezir, me pou montre lizie dimoun. Me kan dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, zot finn oule zistifie zot lintansion, zot finn oule zistifie ki zot finn fer sa pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, Allah subhanahu wa ta'ala finn pini zot, finn trenn zot par zot figir, finn zet zot dan dife lanfer. E isi, sannla la, Allah subhanahu wa ta'ala tir 99 liv ki ranpli avek bann pese, met devan li, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Eski to dezaprouv kiksoz ladan?" Li dir, "Non, o mo Rab." Li aksepte. Li pa zistifie okenn parmi so bann pese. E sa se diferans ki ena ant zizman fasil e zizman difisil zour Qiyama. Kisannla ki pou pas par enn zizman difisil e kisannla ki pou pas par enn zizman fasil zour Qiyama, selwi ki li pou rod zistifie so bann pese, oubien li pou esey dezaprouv so bann prop pese ki li finn fer, sa li pou pas par enn zizman ki difisil. Tandis selwi ki aksepte, li pa dezaprouv so bann pese, li pa rod vinn zistifie sa bann pese ki li finn fer lor dounia la, sannla la Allah subhanahu wa ta'ala pou fasilit so zizman. E sa, sa li koumans lor dounia mem. Bann frer, bann ser ki dan iman. Setadir, antan ki enn mizilman, kan nou fer enn erer, kan nou fer enn pese, aksepte ki nou fer erer, aksepte ki nou fer pese, sirtou kan enn frer pe konsey nou, kan enn ser pe konsey nou, aksepte nou erer. Okontrer, remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki nou ena bann frer, nou ena bann ser lor sa later la ki pe gagn nou traka pe vinn konsey nou nonpli, olie ki nou aksepte konsey la, e sa vinn enn mwayin pou ki nou aret fer pese la, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala enn tawba sinser, finalman, nou kontigne fer pese la. Nou zistifie, e sa pa pou vinn enn mwayin pou ki nou aret fer pese la, me pou vinn enn mwayin pou ki nou kontigne fer pese la. E parmi bann lexanp ankor, Adam alayhi salam avek Iblis. Adam alayhi salam, kan linn arive dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, ki linn fer? Linn admet ki linn fer pese. "Rabbana zalamna anfusana", o nou Rab, sertennman nou finn fer linzistis anver noumem. Setadir li finn aksepte, li finn admet ki linn fer pese. Answit, linn demann Allah subhanahu wa ta'ala tawba, Allah azza wa jalla finn aksepte so tawba. Me Iblis ki linn fer? Iblis pa'nn aksepte li. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Iblis, Kifer to'nn refiz pou to fer sajda, kan mo finn donn twa lord pou fer sajda? Eski li'nn aksepte li'nn fer erer? Eski li'nn aksepte ki li'nn dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala? Non. Li dir Allah subhanahu wa ta'ala, li reponn Allah azza wa jal. Li zistifie, li donn limem rezon. Li dir, "Non, mo ena rezon, parski mo meyer ki li, mo pa kapav fer sajda pou li. To'nn kre mwa avek dife, to'nn kre li avek later." Setadir li zistifie sa dezobeisans ki li finn fer anver Allah subhanahu wa ta'ala. Fer atansion. Adam alayhis salam finn admet so erer, sa finn vinn enn mwayin pou ki li demann tawba, e Allah subhanahu wa ta'ala aksepte so tawba, tandis ki Iblis finn zistifie so erer, finalman Allah subhanahu wa ta'ala finn modi li. Alor nou, leson ki nou tire, nou bizin vinn enn mizilman ki tou insan ena mankman, tou insan ena febles, tou insan kapav fer erer. Alor kan pe konsern nou ki nou fer erer, aksepte nou bann erer, sa pou vinn enn mwayin pou ki nou demann pardon e Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou an retour. Me si nou ena sa labitid, tou zafer nou zistifie la, alor ena posibilite ki sa pou vinn enn obstak ant nou ek Allah subhanahu wa ta'ala so pardon. Alor lapersonn isi, sa selwi ki finn met 99 liv devan li, li pou dir, li pa pou dezaprouv nanye ladan, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir li, "Eski mo bann anz ki'nn ekrir bann aksion finn fer linzistis avek twa? Setadir, eski bann la finn fer linzistis avek twa, par bann anz la?" Lapersonn, ankor enn fwa, li pou reponn, "Non, o mo Rab." Setadir, li pou admet so bann aksion ki li finn fer. Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, "Eski to ena kit eskiz oubien kit bon aksion, setadir ki pou kapav vinn pou sov twa devan tou sa bann move aksion la?" Alor lapersonn, li pou kriye, li pou dir, "Non." Vreman, 99 liv, otan gran liv. Lapersonn, enn fason, li fini perdi lespwar. Dir, "Allah, non, o Allah, pena." Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pa fer okenn linzistis avek personn, li dir, "Biensir, to ena enn bon aksion pou twa kot nou, e pa pou ena okenn linzistis lor twa azordi. To ena enn bon aksion ki pou kapav vinn enn mwayin pou sov twa kont tou sa bann pese ki to finn fer la." Allah subhanahu wa ta'ala, li pou dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, alor pou tir enn kart, pou tir enn kart ki finn ekrir lor la, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasoulullah." Mo temwagne ki pa ena okenn ilah eksepte Allah e ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam se so serviter, so mesaze. Li pou dir, "O mo Rab." Lapersonn pou dir, "O mo Rab, ki sa kart la reprezante devan tou sa bann liv la?" Setadir, ki pwa sa kart la? Ki enn kart ki ena zis la ilaha illallah Muhammadun Rasoulullah lor la, konpare avek sa 99 liv la, ki sa reprezante? Allah subhanahu wa ta'ala, li pou dir, "Pa pou fer okenn linzistis avek twa." Alor, pou met bann liv, setadir 99 liv la, pou met sa dan enn kote balans, pou met sa kart la dan enn lot kote balans, bann liv la pou pez leze e kart la ki pou pez lour. Sa kart la ki pou pez pli lour ki sa 99. Kifer? Kouma nou, depi ledebi nou dir, parski se sa mem lobzektif pou lekel Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou, finn anvway nou lor sa later la, selwi ki realiz sa, pena dout. Se sa mem pli gran aksion ki li'nn kapav fer. Ki devan bann lezot pese, se sannla ki ena pli boukou pwa. E an se ki konsern seki nou finn dir, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn. Li pardonn selwi ki mor lor tawhid e pa fer shirk avek li. Alor, nou pase lor la, nou re-eklersi sa. Premie kestion inportan, se frer e ser ki dan iman. Kan nou dir Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou pardonn selwi ki fer shirk avek li, nou dir li bien, nou presiz li, se selwi ki mor lor shirk. Selwi ki mor lor shirk. Setadir, si enn personn, li'nn deza fer shirk avek Allah, li'nn deza fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, me selman li'nn demann tawba, enn tawba sinser, sa, li pa et konsidere kom selwi ki pe mor lor shirk. Alor, fodre pa nou gagn traka. Wi, nou kapav fer erer la. Par exanp, kapav ena parmi bann frer, parmi bann ser ki pe ekout nou, petet ena parmi deza al kot enn darga, al inplor, invok enn dimoun ki'nn mor. Sa se shirk. Me si li demann tawba, enn tawba sinser, li rekonet so pese, "O Allah, Mo deza fer shirk, o Allah, pardonn mwa. Mo ti panse ki gagn drwa, mo pa ti kone, mo pa ti ena konesans, o Allah, pardonn mwa, e apartir de la, li ador zis Allah subhanahu wa ta'ala, li invok zis Allah subhanahu wa ta'ala, setadir li pa rant dan sa ayat Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih." Sertennman, Allah pa pardonn selwi ki fer shirk avek li. Kisannla sa? Se selwi ki mor lor sa shirk la. Pa selwi ki demann tawba, non. Enn dimoun inn kapav fer shirk, me si li demann tawba, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte so tawba. Alor sa se premie pwin inportan. Deziem pwin inportan, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Apar shirk, Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn. Li bann lezot pese, Allah subhanahu wa ta'ala dispoze pou pardonn. Me selman, eski de le debi, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer, eski Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn tou dimoun ki mor lor tawhid, ki pa'nn fer shirk avek li? Alor nou dir pa neseser. Sa, li sou diskresion Allah subhanahu wa ta'ala. Zour Qiyama, nou kapav dir pou ena diferan kategori dimoun. Enn premie kategori dimoun, bann ki finn mor lor shirk. Sa se bann ki mor lor shirk san ki zot demann tawba. Sa se destinasion, se lanfer pou leternite. Enn deziem kategori dimoun, bann ki finn mor lor tawhid, e zot finn res lwin de bann gran pese. De bann gran pese, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, e kouma nou kone, insan li fer pese, bann ti pese bizin ena dan so lavi, me ena bann bon aksion ki li finn fer, ki finn efas sa bann ti erer, bann ti pese ki li finn ave komet la, sa pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met li dan Jannat de le debi. Enn trwaziem kategori dimoun, se bann ki mor lor tawhid, me selman zot mor lor bann gran pese. San ki zot demann tawba pou sa bann gran pese, nou redir. Kan nou koz konsernan zizman, setadir enn kondision ki ena ladan, se sa dimoun la fodre li finn mor e li pa'nn fer tawba. Selwi ki fer tawba, Allah subhanahu wa ta'ala li grasie li koumsi li pa'nn fer pese la mem sa. Pa zis koumsi li pa'nn fer pese la, me ayat Koran dan Soura Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala konverti, sitan Allah azza wa jalla ena pitie, li kontan kan nou fer tawba. Si enn dimoun fer tawba sinser avek li, Allah subhanahu wa ta'ala, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Allah subhanahu wa ta'ala sanz zot bann move aksion. Allah subhanahu wa ta'ala sanz sa, konverti sa bann move aksion la, fer sa vinn bann bon aksion. Alor, tawba, kan dimoun fer tawba, nou pa pe koz konsernan selwi ki fer tawba. Me enn dimoun ki, li finn mor lor tawhid, li pa'nn fer shirk avek Allah. Me selman li finn mor avek bann gran pese, san ki li demann tawba. Alor, sa trwaziem kategori dimoun la, ena de posibilite pou li. De posibilite pou li. Swa Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li de le debi, kan pe fer so zizman mem, Allah subhanahu wa ta'ala met li dan Jannat direkteman. Oubien, Allah subhanahu wa ta'ala met li dan lanfer, li pey so bann pese ki li finn fer, answit pou met li dan Jannat. Alor, bazan lor la, nou dir seki inportan. Li vre, kan nou lir hadith bitaqa, kot Allah subhanahu wa ta'ala pou met sa kart la, ki ena la ilaha illallah, dan pou selwi ki realiz la dan kote balans, e bann pese dan lot kote balans, e sa kart la pou pez pli lour. Konsey ki nou ena pou done, se, fodre pa dimoun dir, be mwa, mo fer zefor zis pou realiz tawhid, answit, mo kapav fer tou kalite pese. Answit, mo kapav fer tou kalite pese. Inportan mo realiz tawhid, sa pou pez pli lour ki sa bann pese la. Non, se pa sa konpreansion de sa hadith la. Fer atansion. Enn, nou pe al expoz noumem a pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou pa parmi bann ki Allah subhanahu wa ta'ala pou grasie zot de le debi, kot nou pou ale? Nou pou al travers par lanfer avan. E selwi ki konn lanfer, selwi ki konn realite lanfer, li pou konpran ki mem pou enn segonn osi, li pa pou kontan pou Allah subhanahu wa ta'ala met li dan lanfer. Akoz sa, enn mizilman pa zis konsernan larealizasion de tawhid ki li bizin fer zefor, me ansam avek so tawhid, li bizin fer zefor pou li viv dan, li respekte bann lezot obligasion, li fer bann lezot bon aksion e anmemtan, sirtou, li res lwin de tou bann pese, ki li swa gran pese oubien ti pese ki kapav vinn enn koz pou ki li rant dan lanfer. Pa zis dir non, be bazan lor sa hadith la, mwa mo pou fer zefor zis pou invok Allah, pou fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, mo pa fer shirk, answit bann lezot pese la, mo pa pou pran okenn prekosion, be mo pou parmi bann bon, move, alafin mo pou rant dan Jannat. Non, se pa sa. Selwi ki konn lanfer, kouma nou dir, mem pou enn segonn, li pa pou kontan si Allah subhanahu wa ta'ala met li dan lanfer. Parski so pinision, se bien, bien grav. E anverite, nou dir, selwi ki ena sa, oubien li konpran li koumsa, ki li pe amenn so lavi koumsa, anverite, li pa pe realiz tawhid. Fer atansion. Anverite, li pa pe realiz tawhid. Anverite, li pe swiv so pasion, li pa enn esklav ki li pe soumet a Allah subhanahu wa ta'ala, me li enn esklav ki pe soumet a so prop dezir, a so prop pasion. Alor, fer atansion kont sa move konpreansion la. Nou tou, nou bizin fer zefor, pena dout, nou bizin met lanfaz lor larealizasion de tawhid, me selman san ki nou negliz bann lezot bon aksion, e sirtou san ki nou ena bann neglizans konsernan bann pese ki kapav vinn enn koz pou ki nou rant dan lanfer. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah azza wa jalla li ed nou tou pou ki nou realiz tawhid kouma bizin. Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou ki nou viv dan so lobeisans, pou ki nou res lwin depi so dezobeisans, e sirtou nou vinn parmi bann ki nou realiz tawhid, enn vre realizasion avek lespwar, kouma nou deza aprann kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa osi linn fer nou kone ki pou ena dimoun ki pou rant dan Jannat san hisab, san azab. San ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot travers par zizman e san ki zot pou travers par kit pinision. Alor nou ena lespwar e nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dan enn mwa parey, enn mwa beni, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann nou ki'nn gagn lokazion pou nou aprann e ki nou ankor pe aprann konsernan tawhid. Nou dir, O Allah, fer nou vinn parmi bann ki nou realiz tawhid kouma bizin realiz li, nou vinn parmi bann ki nou res lwin de tou bann form de shirk, bann gran form, bann ti form de shirk, afin ki lezour di zizman, nou tou ansam, nou vinn parmi bann ki nou pou gagn labonn nouvel ki pe donn nou Jannat san ki nou travers par hisab, zizman, e san ki nou travers par kit pinision. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.